Nature is God. When man traps nature in his mind and worships it, it constantly bestows its gift upon him. The earth supports, the fire provides heat, the water helps in cooling, air gives life breath, and the sky selflessly embraces everything. The contentment nature shows translates as the contentment of God. God's contentment, in turn, translates to nature's abundance. As we worship, the darkness which clouds the mind vanishes. To rid our mind of darkness and thus acquire a clear mind, we symbolize and corroborate the Sakthi Jyothi as our Thaipoosam Jyothi. Le Jyothi et la nature. La nature est Dieu. Lorsque la nature, considérée comme Dieu, est piégée par les prières dans l'esprit de l'homme, la nature continuera de décerner ses grâces pour lui. La terre soutient, le feu donne la chaleur, l'eau aide au refroidissement, l'air apporte le souffle de vie et le ciel étreint généreusement. La satisfaction de la nature est celle de Dieu. L'épanouissement de Dieu est l'abondance de la nature. Plus nous vénérons cette nature, plus les ténèbres de l'âme se dissipent. Le Jyothi, forme de Sakthi, est allumé et vénéré afin que l'esprit soit dépourvu d'obscurité. Il symbolise le Thaipoosam Jyothi.